Signore e signori, dal libro Poesie per chi è alfabeta, scritte da padre Carlo Ponticelli, ho il piacere di leggervi una sua composizione. O sole d' 'a casa. Non è mai notte fonda nel tuo spirito quando c'è la mamma. Una casa non è mai vuota quando si sente la sua voce. Ogni notte può trasformarsi in aurora e tu lo capirai quando non vedrai più il suo volto. Sarai solo per la strada e a casa nessuno ti aspetterà per darti il saluto. O sole d' 'a casa. C'è sempe luce 'a casa addò sta mamma, pecché 'a mamma è d' 'a famiglia 'o sole, è fuoco ca sta là comm'a na fiamma, che fa luce, te scarfa e te cunsola. Comm' 'o sole. Si 'a porta tu lle chiure, 'o juorno appriesso 'o stesso sta a brillà. Pure 'a mamma si 'e vvote nun 'a cure, 'o stesso na carezza è pronta a dà. Si pure 'ncopp' 'a neve tu cammine, tu siente 'ncuollo a te tantu calore, pecché stu sole ca te sta vicino te leva tutto 'o friddo 'a dint' 'o core. E si 'a mamma te dà quacche cunsiglio, p' 'a strada toja può cammenà sicuro. Quanno chill'uocchie guardano a nu figlio, so' comm' 'e ragge 'e sole 'ncopp' 'e ciure. Si pure tutt' 'e juorne le dai pena, pe' risposta, perdono sape dà. Se scorda 'e tutto 'o mmale che le vene e si po' chiagne nun t' 'o fa nutà. Nu figlio po' tenè pure cient'anne, p' 'a mamma soja è sempe 'o piccerillo. Quanno sta mamma nun ce stanno affanne, pure viecchio te siente nu nennillo. Quann' 'a terra annasconne chesta luce ca 'a vita t'ha scarfato a tutte ll'ore, 'a casa toja 'o ssaje a che s'arriduce? A scura e fredda notte, a nu squallore.